Info penting nih, buat kamu pengusaha fried chicken, kalau masih marinasi dengan cara ayam dimasukkan ke dalam plastik, lalu di freezer dan didiamkan semalaman, kayaknya udah nggak layak banget deh. Selain butuh waktu yang lama, prosesnya juga ribet dan hasilnya kurang maksimal. Apalagi untuk stok jika punya cabang lainnya. Wah, bakal keteteran banget deh. Tapi, dengan mesin vakum marinasi ini, kamu bisa sangat menghemat waktu. Hanya 30 menit udah bisa marinasi 15 kg ayam. Dengan hasil bumbu 10 kali lebih meresap, dan tekstur daging pun akan jadi lebih empuk. Karena daging akan divakum dulu, lalu diputar. Nah, jika mau tanya-tanya, bisa langsung hubungi 0811 252 230 atau bisa langsung datang ke workshop kita.